Is mise cát an áit agus an áit atá gceist faoi láthair ná an Áise Thoir theas. Thug méid cuairt ar cheacht dír ar an dros seo agus tá méid ag taisteal le 5 mí anois. Tar éis 5 mí a chathamh san Áise Thoir theas, beartaigh méid go raibh sé an am dul go ceantar eile den domhain an Áise Thoir, ba é Taipei an Taiwan mo chéad stad. Foréir gach aine, bhí feibanna techniciúla móra a gom ag an buinte seo den taistil agus chail méid gach rud a hafid mé ar mo chamra. Bhí roinnt fí seán ingracha a gom ar mo gotháin i gcóir na mansó síalta, so bhín mé a úsáid asta a chun an iarna rá níl an cáilíocht mar an ggéana. Is tír thorabheith sa múl í an Téaváin le stair sever agus tíreolaíocht ilgnéthach, tuis go bhfuil an tileán site ar áine tine an éigéon ciúin. Cé nach bhfuil an Taiwan ach leat mhéad na hÉireann, tá poblacht i bhfad níos mó ann, nach mór le 24 milliún san iomlán. Chach mé an céad tráthnóna ag fánaíocht timpeall na sráideanna deasa dá thúla i Taipei. Mo céad stad marga na híthadóir nóig, seo é marga ninsia agus bhí gach sort bia as an Taiwan le fheiceáil an seo. Well, chéad atá a gceist i gcuing ar dúsan ná dumplingáin le muicóil galatha ach fécinn siad do creta ar fad. Is bralum dumplingáin like pierogi agus mar sin de agus go hátha nuair tá siad galatha mar seo. Có de, có uair. Svíosrap. Ach, mia, go hálaigh ar fad is brala an bia an seo hana féin. Nach mór gach siopa, gach stall, bhí fánar an rud éiganta all, you know? Conas gur féidir am rawnú! Chréirigh mé an ihe le pancóga Taivánach anna bhlasta ar fad. An chéad madan eile bharrtaigh mé cuairt a chuairt ar hala cuoineáin Chiang-Kai-shek. Tógadh an hala seo don iar-uachtarán poblacht na Síne Chiang-Kai-shek agus doscail sé sa bhliain 1980. Tá 9 géim is 8 ag an dul isteach, ceann de gach bliain dá héal. Chonaic mé athrú na Gardaí a raibh anna difriúil le searmnis eile chonaic mé. Tá an ceol áras náisiúnta agus an áiriclean náisiúnta le fheiceáil ar na taillte comá le locháin de cóid agus éon an dúchasacha. Tráthnóna thug méid cuairt ar teampall traidisiúnta Taivánach darb anam Lung-chan. Tá an teampall sean go leor, tógadh é sa bhliain 1738 i rith an ríolucht king. Is meascán é de 3 creidimh, an Tauchas, an Búdachas agus an Confucianach. Bhí dríocht éigean le bra isteach sa teampall. Bhí daoine ag canna agus ag gluí agus taithí únta go ba é chun ag léire eicáil le mo hiúla féin.
sin bhí sé an am an achtar is fearlam a dhéanamh agus mé ag taistil ag ithe. Drastal mé ar bharige shráid fheiceáil áit a raibh anna éagsúlacht ann sa bhia a ríis. Seo lór na carú ganéis in bhfuil ag siúil tríd seo é síimlinn ceapam agus sin an Tokyo beag is tóca tá gach duine co-fashionta, tána siopaí co-glóta, tá an stíl anna go tínta leis an stíl a Tokyo nó an stíl sa Japan. So tá sé co-ascail é eáil sa fíorhéal na stíl se an ceol gach. Gné chur úna orm faoin gcultúr an seo ná na cluichí agus an cultúr carúcais a bhíle feiceáil i ngach de Taipei. Bhí stúirí in ngachát. An ládor gion bharrtaigh mé an chathair a ágáil agus tros lé a thógáil go Meo Kong. Shráidbhaile a os an tae go háird na sléite uair clig ó Taipei. Is féidir leat an metro agus gandála a thógáil go dtí an bar. Bhí na roiirceanna den scoth ar an slí. I Meo Kong é féin bhí chéad tae ann inar éidir leat tríal a bhaint as tae úlang áling. Ina cheantar sin, bhí cónarí hiúil ann agus thóg méid ceann go bar an chnoic Meo Kong. Tá gá lámh ag tastáilúm ón áit seo amach. Tae, beidh mé thar neistit. Slód. Samúil. Ní hiigim fuaic. Is tóca an slí seo. Woo! Seo é gach céine. Chun bhíor na rá níl roiirc úntaach ann ach woohoo! Carricade seach do 8 méidir, so díl seach slí rófór sin slíomh mar ach fós. Tá mé faoin tútha sa chuilte, tá sé deasní léon slí níos fearr chun tróna a chathamh. Ma tae! Tá sé fós ann mo grása. Tá sé glad agus tá sé fós beagán ionta. Slánte.
So is féidir leat bus a thógáil sios a rís agus tá sin bhag níos tíre tá sé like 10 uair níos tíre ná an gandla, so tá an gandla déanta gom rinne mé an bus sios agus inis just tá gá metros a gom gotí má bhaile má brúda hóige a rís lá anna dheas ar fad lá ferfa an seo i Taipei. Chréicnig mé an lá furfa seo le níos mó bia tradiisiúnta, Jiao Long Bao san áireamh. An ládar gionn bhí sé hena féin in am Taipei á gáil for réir. Ba bhrealam an cathair seo agus bé an slí furfa chun mo chuid ama san áise hir a thosnú. Cíigh mé sa céad áit eile sibh.